como gente que fue y que es gente que tiene historia, y su historia tiene que ver con los muertos de este país. ¿Sí? Nosotros no somos neutrales, a nosotros la neutralidad no nos va. Nosotros somos gente de izquierda, nosotros somos rojos en el corazón. Somos rojitos en el corazón. Libertad Ramiro, en su